canal. Mi nombre es Jasmine Rivera y estoy aquí con mi familia. Saluden, digan hola. Hola. Me estoy festejando mi cumpleaños y con unos suculentos gusanos. ¿De qué? Maguey. De maguey que me trajo mi suegra de México. Y ya llegó mi suegra de México. Saluden, tomándose una azulita. Y bueno, aquí nadie me quiere, todos me odian, mejor me como un gusanito, me corto la cabeza, le saco lo de adentro, qué rico gusanito, nadie me quiere, todos me odian, mejor me como un gusanito, le corto la cabeza, le saco lo de adentro, qué rico gusanito. está bien bueno. ¿Quieren? No. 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 Ay, métele el dedo ahí. Métele el dedo. ¿No? A ver, pues. Estas son Un año más de vida. Voy a pedir mi deseo. El anillo en el medio de la vela. ¿Es el que trae? ¿Tú cómo quieres? Ah, bueno. Mira que ya amaneció, ya los pajarillos cantan, la luna ya se metió. Qué linda. Mordida, mordida, que le muerda la mamá, que le muerda la mamá. Y placer a felicitarte. Que se vuelva a poner nomás. Nacieron No le muerda, nomás todas cola. las flores. Ya, no le muerdas. Y en la acta del bautismo Sí, mi amor, ya vamos a poner cantaron los señores. la foto, mamá. Ah, don Manuel Díaz. Cansadas, con mucho calor. ¿Cómo que cansadas si veremos el carro? Dice, hola, Mili. Y sí, está haciendo mucho calor y aquí llegamos a dejar a ¿cómo digo? A mi abuela, porque luego se siente. A mi mamá abuela. Y aquí vive ella. Esta es su casa. Y pues ya vinimos a traer.